Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха хараҕынан биэриини көрөҕүт. Оттон хас биирдии эр киһи, саха эр киһитэ саха быһахтаах буолар. Онон бүгүн биһиги ыалдьыттыы кэллибит. Мандар Уус үөрэнээччитэ, Таатта Баайаҕатыттан сылдьар Сергей Мандаровка. Быһах ууһа. Дьэрэ Сергей, дорообо. Дорообо. Онда уонна дьэ бу төһө өр дьарыктанныың быһаххынан баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр. Так, үтүө күнүнэн быһаҕынан дьарыктаммытым уонча уонтан таҕыстаай буолбуту. Сөбүлээн дьарыктанабын. Киһи туох диэхэ сөбүлээн дьарыктанар дьарыга буоллаҕына үлэ курдук буолбат. Бэйэтэ киһи табы бириэмэҕэр таххан уһанан хайа. Эн в основном оттон на заказ оҥорор буоллаа не хакаска. Хакаска үлэлиир. Төһө элбэх хакас киирэрий? Тут тиийэр диэхэ аска. Аска тиийэр диэ. Онто ити Мандар Уус үөрэнээччитэбин диигин дии. Киниэхэ төһөр үөрэммиккиний, хайдах киниэхэ туох ханааттан уопсайынан быһах ууһа буолабын диэн баҕарбыккыный? Бэйэм оттон баайа баайаҕатта сылдьарым быһыытынан Мандар Уус хайдах уһанарын, ол эҥэр уустар уустар хайдах уһаналларын эрдэттэн көрө көрөөдьө. Киирэ тахха көрөөдьөрдүм. Онтон тренерэ диэн баайаҕа дьон уһамматаҕым. Манна куоракка кэлэн бараммын кэлин Ту хас сылаах иккитин чугун сыллаахха Мандар Ууска уһуйуллубут Шестаков Егор диэн баар. Алта сылы баран, ынтах баайаҕа баран олорон эрэ уһаммыта. Үөрэммитэ. Ол киниэхэ доҕорбор таххан манна Майаҕа үөрэммит. Бастаан. Онно ол быһах ту иннин кэннин быһахтарыттан хайдах оҥолоронну көрөн хайаан дьон тол кэлэ бараа дьоммун уойбутта үөмэ улаартахпыт Мандар Ууска. Онтон уопсайынан быһаҕы хайдах тимиттэн оҥороллоруй ону иһин сырдатаҕын көрөөччүлэр бу холобур бары билбэттэр буоллаа дии. Быһаҕы уруккута бастаан оҥороллоро туох сельхозтехника тугунан үксүн оҥорор этибит. Быһах тугу үчүгэй туохха эккэ маска иһин үчүгэй баа дьигинэ. А так түгэнэ хыппыр хамнаҕа соҕус тимир. Тимир хамнаҕа соҕус. Только хатаан туттар киһи оны хытылыр киһи тоталбыт дьаадьар. Онтон билигин бу кэнники сылларга нержавейкаларга киирэн эрэбит. Нержавейкалар оҥоро буолбут ыраатта аҕыйах. Нержавейкам буоллаҕына холобура эмиэ арааһа арахсар хаста тимир бар. Тимир арааһа элбэх бу. 40 К13 диэн бар, К12 МФ, 95 К18. Так в основном К12 МФ хайылар, хастылар. Үчүгэй тимир. Бөҕө диэн буолар. Атын биитин өр тутар, маска эккэ астар эҥин диэки курдук. Биир тайаҕа спокойно астыахха сөп диэки курдук. Хытыытын өр тута сылдьар диэки курдук. Хытыытын өр тута биитин кылаан. Онтон билигин бу туох быһахтарын оҥорон холобур араастаах буоллаа дии быһах. Аны кырата кырдатаҕын да тугу оҥоро сылдьаргын билигин. Билигин холобура бу хоруттан заказтар бааллар. Кыра 12 антымалдаах бөрө хаһыылаах бу. Уһуйдаах. Быһа хастаабыттара. Туох хамыып эмиэ. Бу холобур маннык кылгас 12 антыметр дии диэтиҥ дии. Туохха тутталлар маннык быһаҕы? 12 антыметр туоххата? Тирии тирии хүлэргэ Дьон дьону тарааһынай, маны кылгас өлүүллэр, сорохтор уһун өлүүллэр. Орто быһах диэн 13-тэн 15-ка дылы хайыллар. Холобура хаамы туттар быһан оннук буолар размера. Онтон 15-тэн үөһэ уже айттаҕа эн балыкка үчүгэй буолар. Бу оннук кыра туох. Ону маны хүлэргэ, тириини хүлэргэ, аска туттарга, чүөчэлэргэ диэххэ сөп. Хир астыларыгар холобура. Биир быһаҕы холобур төһө оҥороҕунуй ортотунан? Атын арааһынай буолааччы. Холобура тимириттэн, тугуттан, хакаҕаттан, суолдьунаттан биир-икки күнүнэн чэтэн бүтэриэххэ боростуой туттар быһа. Дьэ Сергей, онтон биир быһах ортотунан төһө хулуспалыырый? Тутул хаһайынтан тутултах ким хадда дьарыктан Орохтор ыланнар куханны туха иһит хуйа туххан барҕай билэр. А иһит уйар масына гоһуктаахпын да. Хоппула. Ма ууну эринен уга хайаан Тутул тимирэ сөөл нержавейка була баҕар тулуйу, а так уга эм барда ууну иҥэн хай. А ити угугар куһаҕан буолар да. Туосан куһаҕан. Оччону хайдах киһи ыраастыахтаай холобур. Ту. Быһаҕы тугунан хотор хуйардыы холобур кыратык дьэбиннэр эриин ньохороҕор. Тахараар быахтатун. Шлифовкалаан. Үчүгдүк көрөстөөжү хана. Хайаан туттан баран сразу хотон хайаан дии. Рохтор уулары байдырыланар күҥҥэ угаайаллар. Инчай быһа. Оны хинчигер он жемнер алды. Тагын хотон хайаан. Хаанна быһа туран угаайаллар бу астааман. Оны үчүгдүк кураанах гына хотон баран угуохтаахыллар. Холобура ол быһах хас сыл хулус диэн ол холобура киһиттэн хаайтан тулутта. Көрөстөөжөр киһи хаама. Былай да дьаһдьалбытым. Үйэтин тухары да дьаһдьал Туонан хайана. Ким хайдах туттарыттан арахсарбын. Ото холобур холобур миэхэ аҕам быһах ото аҕам быһаҕа бар хеп. Ол ол угыраатта туттан да хаһыл буоллаа дии. Дэлби аалыллан аалла маннык бүргэс курдук буолаан бу дии. Ол аата тимире куһаҕан дуу или оннук буолар дуу быһах. Туттуллар буолта. Туттуллар быһаҕын буолар бу холобура. Бу холобура маннык курдук этэ. Билин бу чарааһы битти. Иннээбит онты. Ол аата хайдах да тимир буоллун хин биир чарааһыр буоллаа дии. Тыһытыланар була чарааһы бу. Элбэхтэ тыланар. Дьэ билигин бу таптайа турар охсор диэн ааттыыллар. Бу хара тимир да? Хара тимир. Арыйым сос. Бу манныгы охсорго быдан түргэн буолар буолаа дии. Хара тимир хаас буолар таптайга охсорго. Онто ди Мандар Ус этэн турардаах быһа хара барда табыллыбат хас биирдии быһа оҥорооччуттан кутун сүрүн дууһатын ууран туран оҥорор буоллаа дии. Аа, тоннук буолар бу. Онто сөпсөһөҕүн. Сөпсөһөн. Таптайгар туга ханыы туппутун хайаабытын барыта киирэ дииллэр дигинэ. Киһиэхэ хайаабытын. Онтон бу хас хайыырыҥ аайы биир оһоххун аһатар иһин буоллааҥ дии. Бастаан хайгыр аһатыахтааххын оһоххун. Оһоххун аһатан хайаан көрдөһөн. Үчүгэйдик табылыннын диэн. Үчүгэйдик табылыннын. Өр хулус палаатын диэн. Дьэ дьэ. Бу бугу оттоттон охсон көрөр. Бу хайааһын диэн буолар билин. Биитин биитин тардааччы dedi. Тэнитэн хэп аа. Хаһан даҕаны быһа охсон көрбөтөҕүм, киинэҕэ эрэ көрөр этим онон. Биир быһа хатаата бу. Улаханнык баалаамаҥ. Чэ, хараадда даҕаны. Маннуга эбит. Структурата. Көрдөххө боростуой баа курдук эбит гынан баран ыарахан үлэ эбит. Бастаан кыйга ыарахан буолар. Киһи хатаабатыгар үөрэнэригэр син биир бириэмэ наада. Дьэ бу биһиги хараххытыгар биир быһах төрөөн эрэр. Илэ хараххытынан көрөн тураҕыт. Бу оҕустаҕын аайы үчүгэй баайдык форматын ылан иһэр дии быһах форматын. Уруһуйдаан таһаарар курдук. Дьэ көрөргү курдук бу таптайыллан бүттэ. Клеймота турда. Онон билигин оттон кыра хаалла диэххэ сөп. Оттон иһин биир туга элбэх буолла дии. Үлэтэ элбэх. Үлэтэ элбэх. Но хүрүн үлэтэ таптайыллан бүтэн быһах буолан таҕыста. Дьэ Сергей, онтон оҥорбут быһахтаргын хайдах бэрэбиэккэлиигиний? Бу хас биирдии оҥорбут быһахпын хайыыбын кыратык тестаан көрөбүн манна бэйэ. Холобура онно кумааҕы быһан кумааҕы быһан баран муус тайах мууһун быһабын кыһабын холобура Уонна биитин көрөҕүн да? Онно биитин көрдөххө улаханнык хайаабатах курдук. Ону быһан көрөҕүн холобура. А мин боруобалаан көрөбүн даҕаны. Эрэ. Дарием нас буолбут. Олох кырдьык билиитибэ курдук барар эбит бу. Онно бу Тоһоҕону эмиэ быһан көрөҕүн да? Аа, тоһоҕо быһахтар быһахтары төһө хаппытын арый хымнаҕас токутаанах туйум манна тоһоҕо кыһан көрөн көрдө. Холобура, маннык кыһан көрдөхпүнэ, быһахпын көрөбүн, холобура. Орох аһара хатан быһах буллаан манан эмтэрийэн түһээччи, эмтэрийэн түсүп булааччы. Эбэтэр аһара умнаҕас буллаҕына ньалбарыйбыт буолар холобура. Бу олох туох тобулбата батта. Имиллибит буолар. Бу хатырыта табыллыбыт буолар. Үстес тунда канатка хаячу. Аа, дьэрэ. Онно олоҕуна хаһа холобура онно каһан. Хаста бараргын хатаран баран холобура кириэн хас биирдии быһа. Оптимальный оҥостугун Сорохтор күүскэ тиийэллэр, сорохтор аһары бараллар, сорохтор эрдэ бүтэ ааллар. Холобура, ол хатырыыта табыллыбытын табыллыбатаҕынан билиэххэ билиэххэ. Онтон билигин быһахтар араастарын биһиэхэ кэпсиэҕэ эмиэ тимир ууһа, саха быһахтарын маҕаһыынын халайааччыта Василий Федулов. Үтүө күнүнэн. Күнүнэн. Дьэ, баһаалыста көрөөччүлэргэ сырдатан кэбис. Хаха быһаҕын арааһа Кулура хаха быһан араан кэпсээтэххэ элбэхтэр хап. Бастаан кыра быһахтан хаалаан, кыра быһахпыт биһиэхэ хаҕылыта быһычча диэн аатырар. Быһыччабыт холобура ити аҕыс сантиметртан ин хаҕалаан 11-дэргэ индиэрэ холоро маннык курдуктар этэллэр. Кылгас, чараас, холобура маннык киһи туттара үчүгэй баа буолар. Любой илиигэ ыллын прикладистай үчүгэй баа буолар туттарга хайырга. Маннык курдук буолаллар холону. Идде хадьар үчүгэй диэн холор идде хадьарга оннук кургар илиннин кыракый ыйааһына чэпчэки тирии хүлэргэ туохха мас кыһарга ин холор барыта бара булаҕа дьэ. Сиэпкэр дуктан миһиэхэ Сиэпкэр дуктан кимиэхэ баа кырдьык ере холобура. Но оҕорооһуннара араас араастар буолаллар. Бу холобура кожа кыыннаах буолар. Уга булаана удьурхай. Уонна тимирэ 65 г диэн эти углеродка бутыдьар. Онтон холобура хорох уустарын манныктара булаана хайыллар. Уруккулуу диэххэ дуу. Кыына булаана бу холорон кутуруктан оҕороллор. Подвеската булаана хылгы иһэлэ сылдьар. Ну, дьигэнэ кыын улахан туга диэн предназначение диэн просто бэйэҕин эрэ быспакка маннык хайыым була. Уктун, икини мэһэйдээбэт булабыны. Маннык эмиэ үчүгэй баайы холобура бу уруккулуу диэн була була. Аалы үөстээх эмиэ холоро быһыччаа киирсэ гымары чугун хоҕус мандыкайбыт. Эмиэ тутарга үчүгэй буолар. Но маннык быһыччалара буллаҕына шейник иин оҕура сатыыллара обычно. Маннык курдук оҥороллор. Кыына маннык, холобура маннык айбытыгар былаана бу свободный подвес диэн бу мана ааттыыллар хап. Кургар былаа диимин онда. Подвес диэн холобура иддьэ сылдьарга сон анныгар диэн бу маннык курдук уһун быалаах буолар. Ыллын, онон курдук майгыр ылын кэлэн киһээн була. Аа, моонньуур ылан кэтэмиһэ. Куркаан кэттин, оччо уже мэһэйдээбэ хана да хайабат, онно маннык курдук була. Хотулар обычно манна хакаастаачылар биһиттэн. Кини били бураанына сылдьалларыгар булаан соннорун иһэ модуктан кэбиһэллэр. Когда надо маннык ыллылар, онно хараазы хайаан киирэн бараллар. Маннык быдараастаах, холобура, маннык иин курдук оҕорокко бу эмиэ халгы иһиэлэ сылдьар. Уус Алдантан сылдьар уус оҕоро бу Олесап Алик диэн. Микрогивай баайы холобура. Мата костурга даан үчүгэй буолан. Хоп. Бу уже хайы. Маннык холор бу кэллэ бу быһычча иэмбит. Кылгас да бу размера. Холор милли бу маннык олордо бу. Уонна харазы Тири хүлэггэ тэлэйдии барарга индиэххэ үһэ. Балык ыраастыырга. Балык ыраастыыр. Аха, били собону иин ыраастыырга наһаа үчүгэй була. Уонна оттон били бурааны иһин дьагар туохтаах халыҥ маай тирии иин били туохтаах хадьа буолла. А, ону хайыллар эти холор бураанына хаджаллары буллаана олоролла хайылла була маны хыджар эмиэ били мэһэйдээх Мэһэйдиир буолла. Аны халыҥ баа санаахтар, халыҥ баа куркалаахтар. Ону моонньугар иинэн истиҥ Онну. Нааны буолла сык замоккан ыллын уже битэ була. Любой момент костаан таһаарды. Бу холобура уже средний орто быһахтар диэн кэлдэр. Бу холобура бэйэм охсуут быһаамы дьэр бу. Микролимом, охсуу биэстээх уораһатыыбыт. Көрдөрүөххэ Тимирин буллаана арааһы лаһатыыбыт. 65 диэн ити хаамай дьигинэ саха быһаар мэ ханыахпар хөп. Хаамай басар тимир ол сылдьар. Хараарар, дьибиннэрэр, түгэни сыппыыр, түгэни сытыланар. Уна хаамай үчүгэй плюһа диэн кини туох булар. Эккэ ыстыгас буолар, ириэнэ хат сытар буолар, ол быһа гына буолна мас кыһарга хайыргити биһи отон тута бүтүн олар булар. Эккэ тоҥ балыкка холор маска хыстыгас булдаҕына уже тоҥ балыга кыһарга наашүй болар. Ол иһин ити элбэх хоромнаах холура 95 К 18 диэн тимирдэрин наһаа хүлэй хатаабаттар балык кыһарга. Калтырый хажар болар. Но онтугуйун үсөй диэн дьиэҕит тагына хашы бол. Мээнэ паават, дьэбиннэрбэ хараббат, били кытаанах болон нарычча хытытын да оттамла. Кылааны хүтэрбэт диye. Кылааны хүммэнэ хүтэрбэт аха. Вот. Онно маннык паркинга арба бир туох быһа бу холобура бу манныкыдар хайаастаах болар. Бу маны эмиэ хайаабыт хырдаппыттар элбэх уустар этилэр маны. Костер отторгар ен холор мандыкын уже көт кудук болар. То есть холобура оны тринкалан реклама бырахтым быһаккын алла оны мантын үрәм була. Оны бу таккар хира кыраки буолан билин күүскэ эрэ була гини. Бэйдэ холор поддув кудук була була. Көдьүтэн биэрэргэ аналлаах була ди. Оны маннык эмиэ наада холор аны ула кардаах, каннаах, сыылаан була оннук угаа биһээччилэр обычно дьон наады бакыланы манын эмиэ хаккырыы була холобура. Тыынар, хайыр били курарыгар Вентиляция курдук буолар ба. Вот, оннук курдук. Эти уже уустарыттан көрүллэр холобура. Таатта улууһугар элбэх уустар бааллар. Вообщем бу хака хирин сыантырыгар элбэхтэр. Бүлүү бөлөххө миэнэргэ элбэхтэр. Сунтаардар, иин холобура, намнар, маялар, хаҥаластар, иин. Аны бары оҕороллор атын атын аны. Улус-улус арахсар дие. Олох мин биһиэхэ манна аҕалаллар уустар элбэх баа киһини кытта үлэлиибит. О хараазы көстөр. Холора Бүлүү бөлөхтө кенер атын хоҕус буолар, Таатыла кенер атын хоҕус буолар, Намнар, Хаҥаластар арыт атын хоҕус буолар. Били ким үөрэтэринэн хайдах хака баһа маны буолуохтаах диэн ону кудук оороллобла. Антах атын, манна атын, антах атын холобура. Онто холобур олох именно хака быһаҕа маннык буолуохтаах диэн стандарт суох буолла ди. Киһи хас биирдии маастар бэйэтэ туохтаах буолла. Атак быраабылата биир була. Биир өттүттэн вестаах. Ну, ити мин тугун этэ хатыбын. Биитин халыҥа, тимирин били маннык ханыга хөбүлүүллэрэ. Хоту холобура, блин, көрдөрүөм эрэ. Хоту обычно бу маннык курдугалаах атыылар бу хиннигес. То есть маннык бу наһаа маннык кэтит буолбатах. Унары чугун хоҕустар били. Балык кыһаргын бу манныктан наһаа үчүгэй буолла. Били кэтит баа маннык били үөстээх быһахтар баалар ди блин көрдөрүөм эрэ. Бу ойын холура. Бу маны кытта бу тэҥнээн көрдөххүнэ олох разница да дьахай бу. Ди. Тоҥ балыкка маннык кудук үчүгэй буолар, нары чугун икки лигин баттыгын була. Манан дааны кыһакка но холобура именно балыкка диэн лаһатаан ба холура маннык кудуулай ханаабы маннык кудук. Балыкка быдан хиньиэс бассар диэ. Онтон бу охсуу биэстээх диэн бар, кэтит охсуу биэс, холобура аалыы биэс диэн эмиэ атын атыттар. Бу охсуу биэстээҕи холобура хытылырга быраабылата диэн миин үөрэппиттэринэн хэп эмиэ. Охсуу биэстээҕи кэтит охсуу биэстээх үөһүн өттө хатылыйын. Онтон холобура бу угалын баа дии хатылыырын маннык ол уже бэйэтин тутуллабла. Эн именно экке маска хайы булахан угалын кып-кырхый гынан, оччо били чараас буолан биэрэр, уонна киириитэ үчүгэй була. Эн ханна үөрэммиккин оттон ханнык ууска дуу или бэйэҥ көрөҥҥүн хайаабытыҥ дуу? Ну, мин убайым эмиэ уус ап. Бииргэ төрөөбүт убайым уус. Кининтэн үөрэммитим. Атаак убайбын буллаҕына Намтан кэлэн үөрэппиттэрэ, Тааттаттан уонна Чурапчыттан кэлэн үөрэппиттэрэ. Ол иһин уус учууталларым элбэхтэр диэххэ холобура. Толоҥ өттө барыта уустар эбит диэн. Курдук. Бу билиҥҥи бириэмэ үчүгэй баайдык маннык оҥороллор огниво. Кремний холобура. Уонна биир өттүгэр хатат диэн баар. Бу хатат эмиэ үчүгэй баайы холобура. Билин көрдөрүм. Бу огнева холобура костер отторго айылка барагар маннык хайатаха близко берен холоро матар ди бу костеру. Туос лама бадратан ураан холобура бааты уурдуун онно маннык кылангын хайатаха близко майар була. Ол эмиэ үчүгэй баайхап. Аны бу хатаппыт эмиэ оннуккара анала суох. Быһаҕын хыппаатаҕына, быһаҕын ити хымнаҕастар 65 г сорох хааларга иҥ холор хыппаатахтарын оннук кылааннаан биэрэр. Тугун хытыылаан биэрэххэ. Онтун сүөһү астыы сылдьан били хыппыы булата иһин биэ. Түргэнник хайыырга временно туох биэрэ була дии. Таас иҥ курдук хаалбаккаан эрэ ыллын, маны ылан баран чук-чук гына биһэн, иккиттэн алдын, эмиэ холор бирииткэй буолла. Дальше астаабына киирэн бараан була. Онтон бу кремний диэтиҥ дии. Холобур, ардаххайын хытыйар дуу маннык? Тохтобул. Тохтобул балууга. Кураанах канала хотон кибиһэҕин. Кураанах таҥаска уже билэ була. Вот. Кутурук кыннаахтар бааллар. Маннык бу жарычча киргэтиллибит. А бу Туохпут кэллэ дьэ, биһиги бэйэбит тимирбит сылдьар бу. Болго диэн хахалыта, нууччалыыта кириитсэ диэн. Таастан уһааран били оҕороллор дии холобура. Оо, онкой бу быһыдьар бу. Үлэлээх баар буолар, бастаан эти таас горный породаттан ыланнар именно били углеродтааҕын тимирдээн булан ыланнар ургуталлар, өр бойуматаллар. Онтон булааны кып-кыракый били маннык то железо били хыйы сиикэй тимир булар. Онкойбут болго диэн холобура. Ону ол охсон, таптайан, били хатараан уже кытаанах оҕус оҕороллор була. Онкойбут бу килица болго диэн аатырар бу. Көннөрү быһахтардааҕар кытаанах буолар да тимирэ охсорго иһин. Онтон билигин холобура штамповка көрдөххүнэ тимирбит арааһа мелбэх, холобура кытаанах К-12 порошоктар иммал, ол онно эпиэттээбэр. 65 г сорох хааҕа айын холобура көрдөххүнэ ча плюс-минус арыччы кытаанах оҕус булу. А так ол кытаанаҕа диэн тимир бэйэтэ иһиммит кытаанах свойство, ону уус оҕороруга булана бэйэтэ көрөн оҕорор. То есть эбэтэр хымнаҕаһы кини ынырык кытаанах оҕоруон сөп, эбэтэр ынырык кытаанаҕы хымнаҕас гына оҕоруон сөп. Но хымнаҕаһы кытаанах оҕордохо кини быдырый сылдьар буолар. Ол иһин биир холоро бышкалаалаах була хатар. Наһаа кытаанах буолуохтаах, наһаа мнаас буолуохтаах. Хака иһигэр туох баар дии? Устар түмсүүлэрэ диэн баар да? Дьэ, Союз Кузнецов диэн общественная организация арыллыбыта 2016 сыллаахха. Онтон быһа ити выставканан ең холура бииргэ сылдьабыт. Олоҥхо ыһыаҕар, Туймаада ыһыаҕар ең холура наар ити сылдьабыт. Сылын ахсын Дархан Уус диэн выставканы тэрийэбит. Онно дьэ уустар бары түмсэммит холор күрэхтэһэбит. Бэйэбит иккэрдигэр. Аха, бэйэбит иккэрдэр именно охсон, хатаран, онно ол тестырбытыр эмиэ оннук маны медный трубка, муо син кыһан көрөбүт, кумааҕы, болдьох, канат ин. Онно дьэ ким киэнэ хаамыт ол тулуйбута ол киһи кыайар була. Онтон бэйэҕит искитигэр конкуренция диэн баар дуо холобур? Ду оннук улахан хуохту. Бары бэйэҕит иһин биир билэр буоллаххыт дии. Көрөн даҕаны биллэр уустар иһин биир билэр буоллах. Ну конкуренция диэн тэн кыра баара буолуо. Но холобура төһөнөн оҕороон хим бир адыгы бар. Хаҕа быһаан холобура хас биирдии эр киһи иһин бир хас биирдии дьиэҕэ баар буолуохтаах. Биһэ холобура маҕаһыыммыта кэлэннэр чүөчэлэр эн кэлэллэр били. Онно именно хаха быһаҕа дьиэҕэ баар буолуохтаах диэннэр хим бир маннык кэлэннэр хайыллар ылаллар. Онно ол холобура сүбэлиирбитигэр дьиэ быһаҕа диэн холобура нержавейканы сүбэлии сатыыбыт. Эдэр эдэр ыччаттарга холобура бастакы быһахтары ити хараара дьэбиннэрэ хымнаҕастары сүбэлии сатыыбыт. Тойоха кини били хымнаҕаска бэйэтэ хытылыырыгар тутта сылдьар илдьэ сылдьар үчүгэй була холобура. Нержавейкан холор оннук уже курдук дьиэ быһаҕын курдук хаалан хаалааччы. Онтон сыаната сүрүннээн хайдах буоларый? Тон примерно. Сыанабыт Холобур маннык быһахча, быһах балык кыһаарыбын хакаастыым дии. Маннык төһө буоларый холобур? Орто сыаната холобура сэттэҕэ, аҕыска, тоҕуска иһин киһи үчүгэй быһа ылыан сөп. Но инники билэр элбэх баайа маннык туох хайыр. Тимирэ ханныгыттан. Кытаанах тимир булан охсорго, оҕорорго, обработкалыырга, хатарарга, нормализацияларга наһаа ыарахан булар. Ол иһин соответственно уус холор сыанатын үрдэтэн була. Ол киирэр. Онтон уһуна холобура аалы үөстээх арычча холурга оһоҕус, оҕорорго охсуу үөстээх ити охсуу үөстээн киэргэтэн хайаан оҕоро булахан окати химе хайы булаа. Оттон иһин биир үлэтэ элбээн таххар буолла. Уус холор олорон эрэ бириэмэтин барык булаан кадер холор барытын хытылаан киэргэтэн хайаан бу маннык курдук иһин холобура бу Бу холобур сувенирнай буолла дии. Сувенирнай да диэххэ патак туттуохха эмиэ сөп. Быһах бэйэтэ рабочий буолар ха. Просто уус подарочный подарочный вариант диэбэ кудугурur. Ол эбэтэр манна үчүгэй баллатуунньуна бу бэйэлэрэ кутан оҥороллор. Бу эмиэ бэйэлэрэ кутан оҥороллор холобура бу. Онно бу тимиригэр маннык уруһуйдуур им була. Холобура бу аҥардас маннык уруһуйдаары гыннаххына туох хатырын иннинэ сиикэ эрдэҕин уруһуйдууллар буор машинканан. Онон холобура бу аҥардас бу биир кып-кыраны хайаар биир чаашин курдук маннык олороон була. Оҥоруохха наада. Ну, соответственно, холобура эмиэ сыаналарын дэтэллэр була. Ну, холобура маны даҕаны ылбыт, боже тимирдээх курдук ылбыт холобура арыычча чэпчэки оһоҕос киһим рабочайдар биир була. Просто бу арыычча киэргэтэн хайаан. Ону эмиэ уус туох эдиэ. Ыл даҕаны оҕор буолбатах. Хороҕор мастерскойга кэлэн баран киһи хайыыр. Хаддар маннык туоратын оҕорух маарам диэн. Ол иһин киэргэтэн, били муос уган бирээн олорон уруһуйдуун хайаны иин кийдэн онно киирэн бара туран. Уруһуйду уруһуйду олорон диэ. Биирдэ дөөн күбүтүн уже кэһэ булаа буолар. Оннук курдук. Онтон дьэ бу туох Батыйа. Батыйа хата. Бу куорат уола буолбута. Яковлев Афанасий диэн нержавейка кытаанах порошок тимиртэн оҥорбута. Бу манныктара холура кини бэйэтэ сыаналыыр эти пуппар 35 төрдөнүн курдук болор бу. Ото оҕорорго будан туох буллаҕай улахана туга бу хас биирдиитин барытын баайаан, тигэн, киэргэтэн футлярын холоро бу хатыҥ барын олорон эрэ кыһын хайан Бу хатыҥтан оҥоһуллубут да. Онтон бу маны туохха туттуохха сөбүй билигин? Одни бар ди. Муус көйөргөр. Он көйгөр холор замена булар. Ну наһаа маннык муус били чараас эрдээнэ булда. Сүгэ били хүгэ нутар эмиэ барар. Сүгэ да курдук буолан һэ. Уонна холор быһах тугудук була була. Былыргытына холор ол ханнар араах хаамам бардахтарына холор ол быһах, анньыы, дружба инде курдук бата була. Биир маннык универсальный инструмент алаллар, уну барытыгар барар. Онон бүгүн күндү көрөөччүлэр хаха быһаҕын туһунан кэпсэттибит, илэ харахпытынан хайдах охсулларын көрдүбүт, быһан да көрдүбүт тургутан. Оттон исписэлиистэр, уустар кэпсииллэрин иһиттибит. Онон хас биирдии ыалга маннык хаха быһаҕа баар буолуохтаах. То уонна аныгыскы биэриигэ көрсүөхпүт. Этэҥҥэ буолуҥ.